Ngasing, nagpayungot kang Hesus kag mga manugsokot it buhis, ag iba pang insisiling kuno nak mga makasalanan agur magpanimati sa ida pagtudlo. Ag nagnginuyob kag mga Parisiyo ag mga manunudlo it kasuguan. Kaling tawo ay nagpapakig istorya sa mga makasalanan, ag siday nagkakaunra na kaibahan ninra. Kada, nagtudlo si Hesus sa inra parayan sa usang istorya. Kung ingwa itawo nak nagbabantay it usang katos na karnero, ag nayaag kag usa, niu kag ida ahimoon. Di baga ibilin anay nida kag 99 nak nagsasabsab sa bukir, agur hanapon katong usanak nayaag, hastang makita katunida? Ag pag nakita inida kali, ay ida kali abatingon ag apas anon sa ida ruhang abaga, ag sida ay mabalik nak masadya. Pagka pauli nida, ida apang tawagon kag ida mga amigo ag mga kayungot. Masiling sida, malay, makasadya kita dahil nakita inako kag ako usang karnero nak nayaag. Ing sisiling nako sa enro. Magkakaingwara it mas marakong kasadya sa langit, dahil sa usang makasalanang naghinoysoy, kisa sa 99 naktawong nagsisiling naksinra ay maadong tawo, kada buko ay kinahangyanak maghinoysoy pa. Kung ingwa it usang kabady nak ingwa tinagong 10 bilog na kwarta nakpilak, ag nawagit kag usa, niu kag ida ahimoon. Di baga masuga sida it iwag, ag magpanilhig sa suyor, ag sa palibot it ida bayay, ag apakahanapon ida kato it maado, hastang ida makita. Ag pag nakita inida kali, apang tawagon ida kag ida mga amiga ag mga kayungot. Masiling sida, malay, makasadya kita, dahil nakita inako kag ako nawagit nak usang bilog nakpilak. Ing sisiling nako sa enro, imawra sa langit ay makinasadya kag mga anghel at Dios, dahil sa usang makasalanan nak naghinoysoy.